Vilma Amoretti. Grüß euch, jetzt ist es nicht .com. Heavy Mother nehmen die beiden nicht. Schaut 3 on loosely fitted 3-Part-Series an Coffee Biscuits. Und Amoretti. Evo Egg Whites, Sugar and Almonds. Macarons, basically. Und o leia heddiw, dyn ni'n mynd i drio spice shop ddefa ni'n bach efo liqueurs. Ooh, exciting. Yn gamau artisaniaeth ydy hwn, dyn ni'n mynd i drio neud experiments a neud meringue versus whipped whites. Just i weld sy'n mynd hynna'n effeithio gwead yr biscuits. So, efo hynna, a wedi. So, dyma ni'n just rhannu'n wyliau, dyn ni'n angen egg whites yma, dydyn. Stock footage yna fi'n hitlo gwynwyf yna. Gwers da i chi yna, de. So, digon o hynna, ymlaen i'r almonds a'r siwgwr. So ar y chwydd, almonds a siwgwr di gymysgu, ar y dde, almonds a siwgwr heb cymysgu. A fyma, quote and quote, neu am yr eti. So ar y chwydd, dyn ni'n mynd i gymysgu'r siwgwr i fewn ar ôl chwipio'r egwaet, ar y dde, dyn ni'n mynd i wneud o yn ystod. Os ydych chi'n mynd all ddim o hynna, neith hwn esbonio bod bach gwell. So ar y dde, eto, siwgwr yn cael ei ychwanegu tra, dyn ni'n chwipio y chwydd yn ystod. Wan, yn ychwanegu fo fewn, i'r ground almonds ar y dde a'r just ground almonds a siwgwr ar y chwydd. Ffoldio fo tan dach chi'n cael rhyw fath o bas, dyma'r recipe'n dweud. Unwaith oedd yr liqueur wedi cael ei ddechwynegu ddo, oedd o holl beth yn morio, so hwn yn recipe reit wild, swn i'n dweud. Shout out i Gino wedi campo am hwnna. Dim amser i boeni am hynna ddo, o leia os dyn ni'n gweithio efo wallpaper paste, fydra ni defnyddio properties y pas na. I ddal papur ar surface caled. Wallpaper paste perffaith. Ond anyway, dim dyna tisio rili really, mewn biscuits, a fod chi'n gweld o ddim yn gred. Maen nhw'n edrych yn ddiawledig. Who cares, really, de? Dyma fi'n trio polish ar turds o'r diwad trwy roi icing sugar ar eu penna nhw. Gafodd o'n anhosib rolio nhw'n nhw. A na ni, de? Perffaith. Fewn i'r ffwrn nhw, a dyma chi'n cael bisgedi. Beautiful yn dod allan. Fach yma, mae yna dipyn o wahaniaeth rhwng y ddau, de, a le am y hyn yn rhywbeth, dydy. A gawn ni werthusad bach wan, ie, a nyleiddio nhw'n bach. So, beth cynta, wrth gwrs, yr icing sugar, di o hefnu dim gwahaniaeth, fyddwch chi'n flicio off, a diwm ddim yn toddi yna'n byd. Yn torri top yna, os rhywbeth. Rhan gwead, hwnna ddod gwahaniaeth mwyaf, mae'r ei efo'r merang siwgwr di adio tra chwipio, yn snapio, a mae'r ei efo'r whites i chwipio, wedyn ffoldio fewn y siwgwr reid chewy, mwy dda cookie o fa. So mae hwnna rhywbeth ddi, mae o'n neud efo'r mount o siwgwr sydd wedi hydoddi yn y cymysgedd yma. Rhaid chi tu fewn, so dwi wedi dysgu rhywbeth o heil o leia de. Wel, so hwnna'n neud macaron neis de, mae'r top smooth, tra fo hein efo tops cregylrog. Anyway, biscuits di biscuits de. A maen nhw'n bosu yn o reit chor y teg. So, gethyn dwi efo artisaniaeth.com. Dech am watchad. A, efo chi brynu se. Biscuits.